Aujourd'hui, nous allons plonger dans l'histoire de Ludovic, un homme qui avait tout, une famille, un travail, des rêves. Mais l'alcool et les addictions ont peu à peu tout détruit, jusqu'à le conduire dans la rue. Son témoignage est bouleversant. Je m'appelle Ludovic, et si je te disais qu'il y a quelques années, j'étais comme tout le monde. Un homme ordinaire, avec un boulot, une maison, une femme, un fils, des rêves simples. Je ne pensais jamais finir ici, assis sur un trottoir à raconter ma vie à une caméra. Mais la vie, elle t'emporte parfois dans une tempête que t'as pas vue venir. Tout a commencé doucement. Je bossais dans une petite entreprise de menuiserie. J'adorais ce que je faisais. L'odeur du bois, le bruit des machines, les blagues entre collègues. J'étais fier de rentrer le soir et dire à ma femme « Regarde ce que j'ai fabriqué aujourd'hui ». Elle s'appelait Sonia, une femme incroyable. Toujours souriante, toujours là pour moi. On s'était rencontrés au lycée. C'était pas une grande histoire de cinéma, mais c'était une vraie histoire, avec des hauts, des bas, mais surtout beaucoup d'amour. Et puis il y avait Mathis, notre petit garçon, mon rayon de soleil. Quand je le voyais courir vers moi, crier « Papa !», j'avais l'impression d'être le roi du monde. Mais la vie, elle a commencé à se compliquer. Au boulot, on a perdu un gros contrat. Les heures supplémentaires sont devenues obligatoires. La pression, le stress, la fatigue, tout s'est mélangé. Et c'est là que l'alcool est entré dans ma vie. Au début, c'était juste une bière après le travail. Pour décompresser, je disais. Puis 2, puis 3. Et sans même m'en rendre compte, c'est devenu une habitude. Une habitude qui, petit à petit, a remplacé tout le reste. Quand je buvais, j'oubliais les problèmes. Je riais plus facilement. Je me sentais fort, invincible. Mais le lendemain, il y avait toujours cette même honte, cette même gueule de bois, cette même promesse. J'arrête demain. Et demain revenait toujours. Sonia s'en est rendue compte assez vite. Au début, elle essayait de m'aider. Elle m'emmenait voir un médecin, me parlait, me suppliait même. Mais moi, j'étais têtu. Je lui disais que tout allait bien, que j'étais juste fatigué. Puis les disputes sont commencées. Les cris, les portes qui claquent, les pleurs de Mathis dans sa chambre. Je me revois encore, un soir, rentré complètement ivre, trébuché dans le couloir, cassé un cadre photo. C'était une photo de nous trois, prise à la mer. Je me suis baissé pour la ramasser, mais Sonia m'a arrêté. « Laisse, Ludovic. Il n'y a plus rien à recoller. » Cette phrase, je crois qu'elle m'a marqué à vie. Le lendemain, elle est partie. Elle a pris notre fils, quelques affaires, et elle n'est jamais revenue. J'ai voulu me battre, la récupérer, lui prouver que j'étais capable de changer. Mais à ce moment-là, l'alcool était déjà plus fort que moi. J'ai perdu mon boulot peu après. Les absences, les retards, les erreurs. Mon patron m'a appelé dans son bureau. Il avait ce regard triste, celui de quelqu'un qui ne veut pas te faire du mal, mais qui doit le faire. « Ludo, t'étais un bon gars. Mais là, je peux plus te couvrir. Je suis désolé. » Je me souviens avoir quitté l'atelier ce jour-là. Une bouteille dans la main, les larmes aux yeux. Je n'avais plus rien à quoi me raccrocher. Après, tout s'est enchaîné. Les factures impayées, le loyer en retard, la maison qu'on m'a saisie. Les amis, disparus. La famille, fatigué de mes promesses non tenues. Je suis passé de Ludovic le menuisier sympa à Ludo. L'ivrogne du quartier. C'est fou comme les regards changent vite. Un jour, t'es quelqu'un. Le lendemain, t'es un problème qu'on contourne sur le trottoir. Et moi, dans tout ça, je continuais à boire. Parce que l'alcool, c'était la seule chose qui me restait. Mon seul ami, mon seul refuge. Même si je savais qu'il me tuait lentement. Aujourd'hui, ça fait un peu plus de 6 ans que je vis dehors. 6 ans à dormir dans des parkings, mais sous des ponts. Dans des abris où l'hiver te glace jusqu'aux os. 6 ans à me dire chaque matin « T'as encore survécu, Ludo ». La première nuit dehors, je m'en souviens comme si c'était hier. Il pleuvait. J'avais un sac avec 3 vêtements et une bouteille. J'ai dormi derrière une benne à ordures, dans une odeur de déchets et de pluie. Je me disais « C'est temporaire, demain ça ira mieux ». Mais le lendemain, rien n'a changé, et les lendemains se sont accumulés. Dans la rue, t'apprends vite. Tu deviens invisible. Les gens passent à côté de toi sans te regarder. Certains te jugent, d'autres te craignent. Mais très peu te parlent. Et pourtant, tu ne demandes souvent qu'un regard. Pas une pièce, juste un regard humain. Au début, j'avais encore de l'espoir. Je me disais, je vais trouver un petit boulot, un foyer, un moyen de remonter. Mais quand t'as pas d'adresse, pas de papier en règle, pas une tête présentable, on te ferme les portes. Et l'espoir s'effrite petit à petit. L'alcool, lui, ne m'a jamais quitté.
Il est devenu ma couverture quand j'ai froid, mon sommeil quand j'ai peur, ma fuite quand je repense à ma vie d'avant. Mais il me détruit, je le sais. Regarde mes mains. Elles tremblent tout le temps maintenant. Parfois, je croise des bénévoles. Ils me donnent un café, un sandwich, une couverture. Certains prennent le temps de discuter. Et ça, crois-moi, c'est ce qui fait le plus de bien. Un mot gentil, un sourire, ça te rappelle que t'es encore un être humain. Mais le reste du temps, c'est le silence. Un silence lourd qui te bouffe de l'intérieur. Je vois des jeunes passer, rire, sortir du travail. Et moi, je me demande, est-ce qu'un jour j'ai été comme eux? La réponse, je la connais. Oui, j'ai été comme eux, mais j'ai tout gâché. Le plus dur, c'est pas la faim, ni le froid. C'est la honte. La honte de croiser ton reflet dans une vitre et de ne plus te reconnaître. La honte d'avoir tout perdu à cause d'une bouteille. Un jour, j'ai revu mon fils, par hasard. Il avait grandi. Il marchait avec sa mère, il riait. Je voulais l'appeler, lui dire que j'étais là. Mais je me suis caché, parce que je ne voulais pas qu'il voie ce que je suis devenu. Aujourd'hui, je survis. Je ne vis plus vraiment. Mais au fond de moi, il reste une petite flamme. Un espoir minuscule que peut-être, un jour, quelqu'un me tendra la main au bon moment. Pas pour me sauver, non, mais pour me rappeler que j'existe encore. Si je te raconte tout ça, c'est pas pour faire pitié. C'est juste pour que tu comprennes que personne n'est à l'abri. L'alcool, la drogue, la dépression, ça peut toucher n'importe qui. Un jour, t'as tout. Le lendemain, t'as plus rien. Alors, si t'es en train de me regarder et que toi aussi, tu touches à ça, écoute-moi bien. Arrête tant qu'il est encore temps. Ne laisse pas cette saleté te voler ta vie, ton amour, ta dignité. Et si t'as quelqu'un autour de toi qui sombre, ne le juge pas. Parle-lui. Tends-lui la main, parce qu'un mot, une attention, ça peut vraiment changer une vie. Et à toi qui m'écoutes jusqu'à la fin, merci. Merci d'avoir pris le temps d'entendre mon histoire. Elle est peut-être triste, mais elle est vraie. Alors avant de partir, abonne-toi, partage cette vidéo et laisse un petit message. Pas pour moi, mais pour tous ceux qui, comme moi, vivent dans l'ombre et qu'on oublie trop souvent. Écoutez bien, l'histoire de Ludovic nous rappelle à quel point la frontière entre une vie stable et la rue peut être fragile. L'alcool, les addictions détruisent souvent en silence. Si ce témoignage vous a touché, réagissez en commentaire et abonnez-vous pour soutenir ces voix qu'on n'entend plus assez. Parce que derrière chaque sans-abri, il y a une histoire, et souvent une douleur qu'on ne voit pas.